Son 30 en campau sus Sant Zen. E se fasián un pache per mi cronicas, un jorn Mocadèu, un jorn Mistrèu. Ieu me faliá faire un pauc pauseta que comence de pas gaire aguer d'alen. E vautri, au mens aqueli que n'an belèu son gonfle de mi repepilhatges mai anem, podriatz li legir qu'un jorn sus dos e vos faliá un pauc de vacanças. Basta, veirem ben. Mai per vuei, se vos fai ren, dins la dralha de la cronica d'ièr, anem revenir un pauc a Mistrèu, bòrd que i aviá un liame fòrt entre Mistral e Sant Zen, e lo mèstre se n'explica pron dins si memòris. D'abòrd nos ditz que son paire, dejà, avant la Revolucion, i anava au Baucet faire lo romavatge, e i anavan a pè descauç, mai, coma ditz, d'aqueu temps i aviá mai de fe. Probable. Pièi nos ditz que i es anat en carreta emé sa maire e l'oncle Benòni. Pièi nos cònta la vida de Sant Zen, l'afaire dau lop, l'afaire di dos dets plantats dins la ròca, mai sariá belèu pas una marrida idèa de laissar un pauc parlar Mistrèu. Tot aquò se tròba vèrs lo mitan dau chapitre 6 di memòris. Zen èra un enfant de païsan coma nosautres, un brave dròlle de Montèu qu'a l'atge de 15 ans se retirèt dins lo desèrt per se consacrar a Dieu. Laborava la tèrra emé doas vacas. Un jorn qu'un lop n'i ensaunèt una, Zen agantèt lo lop, l'atalèt a son araire e lo faguèt laurar junt emé l'autra vaca. Mai a Montèu, despièi que Zen n'èra partit, èra restat 7 ans de plòure. Li Montelencs diguèron a la maire de Zen: Imbèrta, fau anar recercar vòste fiu, que despièi qu'es partit n'a pas tombat un degot de plueia. E la maire de Zen, a fòrça de cercar, a fòrça de cridar, trobèt son dròlle, enfin, dins la comba dau Baucet. E coma aviá set sa maire, Zen, per la faire beure, plantèt dos de si dets dins la ròca dau bauç e ne'n ragèt doas fònts, una de vin e una d'aiga. La fònt de vin es agotada, mai la fònt d'aiga cola totjorn e es la man de Dieu per li marridi fèbres. E an aquò vòle just apondre encara quauqui regas de Mistral que me semblan fòrça importantas e que li vau dedicar a mis amics maianencs, a un amic borbonenc que se i reconeirà, e tanben au sovenir de Jacques de Marle, que voliá que se refaguèsse una bandièra maianenca de Sant Zen e que, pecaire, l'avèm facha l'an d'après sa mòrt e que la siam anats installar au Baucet, au romavatge de 2009, processionant e biassejant, coma dins lo temps, emb una bòna chorma de Maianencs. En estent que Sant Zen non es estat canonizat que per la votz dau pòble, li capelans i venon pauc, encara mens li mossurs. Mai lo pòble de la tèrra, dins aqueu sant tot simple qu'èra de son terraire, que parlava coma eu, qu'a rusticat coma eu, que, 100 ans d'alleluia, ié manda pièi la plueia e ié garís si fèbres, lo pòble crei de veire sa deïficacion e l'onora d'un culte fervorós. Aquí tot es dit, non? Creses pas?